O lokhi ani ta ongdi nung beni ongdi nung ani bandudi khlai yalulu khlai jotoni slai ongnai ang sungsani kaplai lokhi no ang mankhlai khao sumabo no khatung mabo no ima mukthamu snam nai no umo tungsuk ayu tungsuk logir di nung ana habani maya rangsabo kangmaya lokhi no ang plogi maya nini ani kothoma no suiklangnai rangsani tokrang bai no boibo asainai kaibo asainai lokhi no ang thiasok hamjaknai o lokhi ani ta ongdi nung beni ongdi nung ani